Бүгіндерге сақат циркатыгар саха сирен народна артыскаты, республика онна Россия өтелі артыскаты Марфа Колесова айыр өлеттегер сүгүдүй жөрі кейхеттегер Джон Серге тұғырысты. Марфа Колесова саха эстрадата онна национальный циркат үріттен етегер Улахан Сүнкен Кылаттақ кейі. Любовь Васильева салгыр. Марфа Колесова, Кырчыга тохтанда толлон иннен турбат, кескелі өйті көрірталаннақ кергеннен Сергей Растаргуевтын, сахасыргер культурнай уларыда тұтуның орбут жон болалар. Маңнай республика бейді циркеляқ боларгар кем дағаны итағай бәді. Люди удивлялись, какой сыр-то? Что, с ума сошли, что ли? Какой сыр в Якутске? Так и говорили. И потом, когда открытие, когда сырка было, то во время репетиции находилась на арене, сидела, плакала. Марфа Петровна ылжан билигин карьерам тенине ахар. Сыны кихите көрөтчү харгандалыгар сылжар арты салаятчы быгытынан кини ыры тухунан агасты кепсебет онтон толлор даганы. Онан кинига чугас бирге алтыгар жона түмсө түхэт, көмө туга болдун диен санаатын бөгөр көтөр курдук ахмал кенсери бейлери терейдилер. Ото Марфа Петровна бу биги эстрада бутыр, биги искусство бутыр легенда. Онна кинеттен кинертен сагалан бута, бу бехинчи халандыра түр диэх эстрада эстрадата, бу биги жибит Төйдәңі ұрақан балы әне кеддір, мен ауар күсті әқан алы әкке қан барыр тақсыға, ұлыға демін ұлыған еріне біт. Бұ жүрі кейхәға цирк аренаты қартабы ұсталыру кейхе, манны кені күйіға оңыр бұт үлетін түміге, көрі өтші білген дағаны Марфа Колесова таланығар мұңыра соғы сүгірі ері көстер. Марфаны Кылахтан олдыр кыз бары бит демит. Нахан тирегемит келен истен наха сой бупут. Ити курдук саха страда тыгар кире дедеркен Марфа ураты коластах артыз быгытынан жонгы сәргеға тута сөбілеп біде. Күстәк кылахтах тойуксут кыз инники детин таларгар кенеу бая Юрий Платонов улаханың өлөк. Үшөй тойуктағады. Ол тойуынан Франция барарыгар мен көмәліс біттәкпін. Министерството ми ете не потерен ен тојок суд едер ова ке ми биле анди ве тоа бен балтин ги била. Ры тојок аргыстах ки хага биртен бир уостан түспет Марфа бейте сөбілен истер толорор ырылар алланнылар. Бир гөрен мүтюлен нәхтере лидер кыстара эхилги гастролларга бұл гүтчу келек сорғар сорып тұрор аллар. Бе ол оға аспыт болла ди, ола бұл хэттара аргыстах ди. Он тоа тоа кини бе ола лидер хэпті, ола командар хэпті. Оны исти верна хабы пыт, наха жүді хэдеп пыла. Марфа хаянды келия, хаяндыганы кенеретін тойын өсі дестек бітяны бітапты. Бүйәләр көмәлі өйіқтара. Марфа Петровна біргөлілі рычатын бүттің барларын оғыларуым ден, таптан аттыр, кене әдер артыстары күтті, әдер дейір чимін ғытты бақ көлілерін ордорор, кенелерге талахар. Кене қа оқылы бір біле күрді әкеллік бітіне қаған барар, ұтыры барар, онына наға ханығыз дұғалақ, қаған барар, кейін өйдір, өйір, онына бұ әңі тақсынары рөхі, тәбетір аттағы рөхі тен қолы бір бөш арар бат. Колесовтар Растаргуевтар тұлқадыйбат күйістерігер Марфа Төрәбіт мәңетін жона әмейт ағайәлілер, бейлерін көмелерінің ұрылылар. Беге жамбудың әргебін өші сөмеқті әпіт бағасы халғы халғанар білеген көм бүгін әтті өз бейенекет үнші қатчына қомылын беге кенеғат ердекті әпіт. Бұ жүрі кенсері Марфа Петровна аймақтара мақтана ғылжыттар дұғыя бір тұғынынан көрділер. Сақасырен ағыныгас жоғын-жоғын баға саната алғыстыла күйсоқ болдың сәне әптін. Любовь Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Джакускай.